Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d un remède, akkaki, atan twalam, yezzi-d lḥal. Tebda-d tussmaḍ. Yettḥassa bnadem abeḥri. Aql-aɣ di lweqt qrib di lexrif, nekcem ccetwa. C'est un antibiotique naturel. Ad awen-mleɣ ad txedmem. Teẓram ddwawiyat n berra-yaki yakk, ad taɣeḍ ddwa ma tḥasseḍ ad k-isseḥlu di lḥess-nni ad t-dawiḍ, ad k-iḍur, ad k-isḥis si lǧiha nniḍen. Ma yella d waki, c'est un antibiotique naturel n uxxam, ad k-isseḥlu, mačči yiwen n lḥess. Ad teḥwiǧem daki zzit uzemmur, ad teḥwiǧem daki ticcert, akka s iqecran-is, yakk tbellart anida ad tkunservim ddwa-yaki. Alors, ddwa-yaki, c'est un antibiotique puissant, ijehden, n uxxam, bien sûr. Yelha i winnat, i waḍu, yelha i uqraḥ n yeɣsan, yelha daɣen i la chute des cheveux, yelha la yettṣeffi idammen, ticcert teẓram telha i waṭas n leḥwayeǧ. Telha daɣen i widen yeksan n wasel. Akka kan ad tessem. Ad teddmem yiwet n tefdent n ticcert, ad teflum akkaki s tferciḍt, iwakken ad tekcem ɣer-s zzit. Voilà, akka. Ad teflum yakk, akka s iqecran-is. Ẓram daɣen iqecran, les vitamines i yellan, wayen ilhan i yellan deg iqcer, kter n wayen yellan zdaxel. Akka, mi teflam yakk akka, ad tḍeggrem. Mbeɛd ad teččarem tabellart-agi d ayennat s zzit. Ma ad teǧǧem 15 jours, arma tḍelq-d i wayen ilhan-nni s ticcert di zzit. Mbeɛd ad teswem ṣṣbeḥ. Teswem, ad tekkrem ṣṣbeḥ à jeun. Ad teddmem snat ar tlata n tjeɣlin n zzit. Ayen ara yawi wul-nwen, snat n tjeɣlin timeqqranin, neɣ ma yehwa-yawen yiwet. Akka. Mi teflam yakk akka, ad tḍeggrem ar daxel. Ad ternum ma tekkrem ad teṭṭsem, ad teswem daɣen tijɣelt neɣ snat. Akken arma teḥlam. Parce que ala ayen yelhan ad d-yefk zzit uzemmur, zzit wala ticcert. Akka yakk ad teflum. Akka. Tura ad ten-kfuɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura aql-i fliɣ-tt yerkul. Ad tt-ččareɣ d zzit uzemmur. Ta. Arma tɣum yakk. Akka. Ad teǧǧem tura 15 n yum. U ma tekfum zzit-agi, ad tili teswam-tt yerkul, ur teggaret ara ticcert. Tzemrem ad tessewwem yes. Akka. Tuɣ ur d-nniɣ ara daɣen ticcert, daɣen telha i la tension, aṭas i la tt-itetten, aṭas i lɛibad i yeẓran belli telha i la tension. Taḥbibt n wul, telha aṭas i wul, aṭas les problèmes, winnat, cardiaques. U daɣen ad d-fkeɣ un bonus, i wacu i telha daɣen. Mi d awen-d-nniɣ ad teswem tijɣelt neɣ snat, tagi ma yella mačči am ddwa nniḍen, ma tedduẓim tijɣelt neɣ akka, ala lehhu kan, i telha. Safi ur ken-ṭṭurru ara ayen i yewwi wul-nwen. Ma ur s-tezmirem ara, swet yiwet n tejɣelt ṣṣbeḥ, yiwet tameddit. Voilà. Tella daɣen un bonus n ticcert, ad wen-d-mleɣ une méthode. Twalam tulawin neɣ irgazen i yesɛan aɛebbuḍ, yeffeɣ-asen-d akka, sɛan ccḥem deg uɛebbuḍ. Ad ddmen snat tfednin n ticcert, ad tt-trapiḍ, ad tesweḍ yes lkas n waman yeḥman ṣṣbeḥ à jeun. Ma yella win i izemren ad t-ikemmel ṭul. Akka, chaque matin ad tesweḍ yiwet. Win i yesɛan aḍu ur yettḥassay ara, win i yesɛan, win i yettusun, l'allergie, lḥaǧa respiratoire. Atan d'ailleurs yella, sɛiɣ yiwen n ddwa xedmeɣ-awen-t akkaki, l'asthme, yakk les problèmes respiratoires. Ma yella ternam, chaque matin, ad teččem yiwet n tefdent neɣ snat n ticcert à jeun, dɣa ccetwa yakk ad tesɛeddim labas. Win i yesɛan l'asthme ad as-iruḥ, ad yeḥlu, ama d l'asthme, ama d tusut. Surtout tusut, neɣ win i yesɛan l'allergie n tusut, il est fragile. Taḥebbuyt akken n ticcert ay itett chaque matin, elle va le protéger de toutes les maladies. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi, d ddwa yelhan. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.